An oíche a bhí ann. Bhí Seán, Liam agus Pádraig ag fágáil an bhunarchan. Chaill siad a bostanna mar gheall ar chuirithe sa bhunarcha. Chuir Liam an milleán ar an gcúlú Eacnamaíochta. Chuaigh Seán a bhaile agus labhair sé lena bhean chéile. Dhine sé an droscéal de. Dúirt a bhean go raibh brónairí faoin nuacht. Tar éis cúpla lá thosaigh Seán ag lorag ibre. Déag sé ar an idirlíon, agus chua sé chun cainte le bainisteoirí gnó. Ní raibh post ar bith le fáil. An chéadaíon ina dhiaidh sin, chua sé go dtí oifig an phoist chun cúnamh diosaíochta a fháil. Bhí slú mór ag lorag cúnamh diosaíochta an lá sin. An oíche sin, bhí Seán agus a bhean ag féchaint ar nuacht TG Cathair. Tuairiscíoch ar an nuacht go raibh 400,000 duine diostaithe. Chuir Seán an milleán ar an rialtas. Tar éis cúpla mí diostaithe, mhairtigh Seán dul ar imirce. Chuaigh sé go dtí Aerfort na Seanáine agus thóg sé eitilt go Meiriceá. Ní dheachaigh a bhean leis agus bhí an-trua ar igimach.